Ub, yawg mus dab tsi cas yawg ho tuaj txog qhov no ne? Yawg mus ko taw xwb. Yawg twb tsis pom kev yawg ho tuaj txog no. Koj mus dab tsi? Tooj. Koj tsis pum kev zoo koj mus khu koj, nres koj soj. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo a? 39. Es koj me aiv koj tsis luj es koj tsis tau yuav quas puj hab puas yog? Es koj qhov muag tsis pum kev koj mus khu no? Mus khu qhov twg lauj? Tim Naj Kab. Es koj tseem tuaj txug nuav? Tseem tuaj txug nuav los? Le yog koj tuaj txug nuav es kuv mam thauj koj moog na. Tus no, tus no yog hu ua Tooj no na, yog peb ib tug muam tub tub thiab nws tseem tuaj mus kho nws lub qhov muag txog no, kuv pom nws na, nyob ntawm kev no kuv yuav pab thauj nws mus ib pliag tim lub zos tim ntej na. Tus no nws muaj 39 xyoo na tab sis mas nws tsis loj na, nws me me aiv ib yam cov me nyuam yaus 10 xyoo xwb na. Nws tsis yuav poj niam li thiab, nws twb muaj 30 xyoo lawm mas nws txiv los kuj tau tag sim neej thiab tshuav niam lawm xwb na. Ces tus no yog tus tub hlob, cov tub yau ces nws twb muaj cuab muaj yim tas lawm na. Ces nej cov ib tsoom saib ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tus twg pom no los ho lub tshua txog no los ho koob feem ib lo lus tuaj rau nws thiab. Koj puas muaj lus hais dab tsi rau ib tsoom phooj ywg lawv sawv daws saib os? Ib tsoom phooj ywg, kuv tsis pum kev zoo. Hais kuv nrov zog puab hais no. Ib tsoom phooj ywg, kuv tsis pum kev zoo, kuv thov mej pab muab me ntsis nyaj rau kuv noj, ib cov phooj ywg. Le na, koj txiv tuag ntxuav ntxuav hab tshuav mej xwb puas yog? Kuv nrug Rwg hab Ntxawm Rwg ob tug nyob ntxiv kaum xyoo tuam. Le los, le mas tsis ua cas na, ua sab luj hab na. Tus no nws tseem tab tom tuaj txog no, kuv tuaj txog no ces kuv tuaj caum cuag ces kuv yuav pab thauj nws mus lawm lub zos tim ntej no mus kho nws lub qhov muag tias tsis pom kev zoo no na. Ces me aiv raws li nej pom no xwb tab mas laus lawm tus no. Twb yog muaj ze 40 xyoo tab mas tseem me me xwb no, kuj yog ib qho txom nyem tshaj thiab. Nej ib tsoom saib sawv daws tus twg ho hlub tshua txog no los ho pab de siab de ntsws los los kuj yog ib qho zoo na. Ces muab tham ntawd rau nej ib tsoom saib sawv daws lawm. Li kuv mam thauj koj mus na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv tuaj mus me ntsis hauj lwm ntsib tus tub no, nws yog peb ib tug tub thiab nws yog peb ib tug muam mus yug na, ib tug muam nkauj Hmoob Thoj mus yug tau nws. Peb kuj nyob koom zej koom zos thiab, hnub no kuv tuaj mus me ntsis hauj lwm ntsib nws nyob rau ntawm qhov ntu kev no. Ces nws tsis pom kev, nws tuaj mus kho nws lub qhov muag no, nws zoo ib yam tus me nyuam yaus xwb na, me me ib yam tus me nyuam 10 xyoo tab nws hnub nyoog yog 40, ze 40 xyoo lawm na. Ces nws tseem tuaj txog qhov no ces kuv lam muab thaij me ntsis me ntsis li no rau nej cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab. Nej tsis hlub tshua txog los cia li nej hlub tshua txog ho hu xav tooj rau kuv los yog hais rau kuv, kuv mam li rov qab mus tom nws vaj nws tsev mus thaij kom zoo rau nej sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Ces nws yog zoo li no na, ces nws yog tau ib qho kev txom nyem tshaj plaws thiab. Nej ho hlub tshua txog los ho koob foom rau nws thiab kom nws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab nawb mog.